Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sayğılı, muhterem dindaşlarım! Bugünki vaazımızda, inşallah, işte ögümizde kele yatqan bir kün aqqında söz yürsetecekmiz. Yani, yılnıñ soñunda bütün dünyada qayd etilgen bu yılbaşı, işte Yañı yıl degenimiz bu bayram aqqında sizlernen bir on-on beş daqqalıq bir subetleşmege qarar berdik. Aslında bu bayram bayrammı bizim içün? Bunı birinciden öz-özümizge soramaq kerekmiz. Bu bayramnıñ tarihını ögrenmek kerekmiz, qaydan kelip çıqtı? Meselâ, bizler bilemiz ki, Qurban bayramı. Qurban bayramı tap Adem aleyhisselâmdan başlap, qurban, çünki Allahqa yaqlaşmaq demektir, doğrumı? Qabil ve Habil, Adem aleyhisselâmnıñ eki oğlu, Allahqa qurbannı sunğanlar. İbraim aleyhisselâm zamanında işte, bilemiz ki, bizim hanif dinimizniñ, işte İbraim aleyhisselâmın zamanında öz oğlusını qurban etmek içün Allahtan emir alğanını bilemiz. Bizler de bugün o peyğamberniñ sünnetini devam ettiremiz. Baqın, Adem aleyhisselâmdan başlap, İbraim aleyhisselâmdan devam etip, bugüngece kelgen bu bayramnıñ tarihını bizler bilemiz. Yañı yıl nasıl bir bayram? Şimdi çeşit türlü rivayetler bar. Evelden insanlar farqlı ilâhlarğa inana ediler, işana ediler. Zaten evvelki insanlar qademiy zamanlarda, demek eski vaqıtlarda, Bir Allağa işanmay ediler, çoq ilâhlarğa inana ediler. İşte küneşniñ ilâsı, ondan soñ aynıñ ilâhı, dünyanı yaratqan bir ilâh, topraq, bereket ilâhı, şu, bu ilâhı var edi insanlarda. İşte Saturn degen bir ilâh bar zamanında. İnsanların inanğanı bir ilâh. Nasıl bir ilâhtır o? Topraq ilâhı ve mahsulat ilâhı, yani bereketniñ ilâhı dep biline Saturn adında bir ilâh. Ne, nasıl işana ediler insanlar? Qış, tamam qış vaqıtlarında, işte, mahsulatların olmağanı bir vaqıt, öyle bir qıyın vaqıtlarda, işte, qar, boran aytılğandayın vaqıtlarda o kele edi. Ve insanlardan O zor şartlarda qurban istey edi. Qurban. Qurban añlayışı, baqın, ta o, o zamanlardan kele. İnsanlar da qurban ete ediler. Kimni? Kimni? Yaş qızçıqnı qurban ete ediler. Bir terekniñ tibine qoyıp o qıznı, Qız. O onda buzlap öle edi. Demek ki, o qurban qabul etilgendir demek. Epimiz, epimiz bilmeyim de, çoqsumız bir masal, televizorde eski rus masallarını körgendirik. O teregin, naratnıñ tübüne qızçıq otura, Bu Ded Moroz degenimiz adam kele, onı sen üşümediñmi, qızım, dep sorap ala ondan. İşte bu yazıçestvo, o eski tarihiy dinlerden kelgen bir inanıştır bu. Yani günahsız, tertemiz bir qız, melek kibi, onı ala ediler, o naratnıñ tübüne oturta ediler, demek ki, Allahqa qurbannı ifadeley bu olay. Bu demektir Yañı yıl ve narat teregi. Ve narat teregini aslında. O ölgen insanlarnıñ, o, işte, o yaratıcısına sunğanları o qurbannıñ içini boşaltıp, onıñ organlarını o şeyiñ, terekniñ üstüne asa ediler. Daa soñraki zamanlarda, devirlerde insan, insan degil de, ayvanlarnı Allahqa, işte, yaratıcılarına, ilâlarına suna ediler ve onıñ içindeki o organlarnı tezyin, bir dülberlik olsun dep, onı terekke, naratqa asa ediler. Bugünki asqanımız ve insanların asqan igruşkaları, işte, naratqa. O, evelki, qadimiy zamanlarda insanların organları edi, daha soñraki devirlerde ayvanlarnıñ organlarını asa ediler narat teregine, yolkağa demek. Bu bir rivayet. Ekinci rivayet de şöyle bir şey aytıla, Adem aleyhisselamın İşte, Allahu Taalânıñ yasaq etkeni o terekniñ meyvaları, terek ve onıñ üstünde asılğan o Allahu Taalânıñ yasaq etken meyvası. Adem aleyhisselâm aşadı ya, şeytan keldi, vesvese berdi, ebediylik vade etti, söz berdi, ebediy yaşacaqsıñ dedi, aldattı Adem aleyhisselâmnı. Ve o, Allah'ın yasaq etken o meyvanı Adem aleyhisselam aşağandır. İşte onıñ ifadesidir dep inanılğan zaman içerisinde bu şekilde ifadelengendir bu bayram. Her ne ise, bizim dinimiznen iç bir bağı olmağan bir qayd etmektir bu. Yani bir bayram demege tilimiz de aylanmay aslında. Çünki bizler musulmanmız. Tek bir ilâhqa, tek bir Allah olğan ilâhımızğa inanamız. Bütün dünyarı, dünyanı, bütün mahlüqatnı yaratqan Allahqa inanğan bir insan olaraq, bu bayramnı qayd etmege lâyıqmı bizlerge? Mence, degildir. Bizniñ, bizim kelecegimiz olğan evlâtlarımız, İşte, sevinsinler, quvansınlar dep evimizge ketirip, balaban bir yolka qoyamız. Amma onıñ tarihini bilmeymiz bizler, qaydan keldi. Bizler o eski devirlerde inanılğan o putperestlikniñ, bizler o bugüngecek devam ettiremiz o adetni. O bayramnı bizler bugün de devam ettiremiz. Onıñ ne qadar zararlı, ne qadar günah olğanını bizler, afsus ki, añlamaymız. E, o zaman bizler tek olğan Allahqa Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasulullah degenden soñ bunı yapmaq lâyıqmı? Bunı öz-özümizge bir sorap baqayıq. Bunıñ cevabını bir araştırıp epimiz bir tapayıq. Bizler ne yapamız? Yapqanlarımıznı añlaymızmı bizler? Yoqsa er kes yapa, biz de yapamız. Er kes yaptı, ale bugüngecek yapa, men de yapam. Mı? Öylemi olacaq? Yoq. Bizler İnsanlarmız, aqıl saibi varlıqlarmız ve bizler musulmanmız. Peyğamberimiz ne dey? Aqıllı insan, aqıllı insan kimdir? Aqıllı bir insan kimdir? Bu dünyada özüni esapqa çekken Ve yarınki kün içün tüşüngen insandır, çalışqan insandır. Bizler bu dünyanıñ qıymetini çoqusı zaman bilmeymiz. Elimizdeki olğan nimetlerniñ qadrına yetmeymiz. Allahu Teala bizge aqıl, feraset, ilim bergendir, amma Bizler bir şeyler bilemiz dep tüşünemiz, aslında, çoqusı vaqıt ne yapqanımıznı bile bilmeymiz. Ne yapqanımıznı bilmeymiz bizler. Alla Teala bunı bizden yarın ve öbür kün, qıyamet kününde soramazmı? Ey, Allah'ın qulu, ey, qulum, sana aqıl-fikir berdim, sen de varğansıñ, eski dinleriñ o adetini Sapıq, yañlış adetlerni ali bugüngecek, qıyametkecek sen sürdürdiñ bir musulman olaraq. Bumı seniñ yapacağıñ şeylerdir? Dep sorasa ne cevap berecekmiz bizler? Öbür taraftan, öbür taraftan, Yañı yıl, işte, bir taqvim. Er kün, er kün aslında bizim hayat, ömür taqvimimizden bir yapraq tüşe. Ömürimizin bir yaprağı bir kün, bir kün, birer kün tüşe o taqvimden. Ya, elbette, bir taqvim bar, o taqvimge köre epimiz yaşaymız. Mesele degil. Yani yañı yıl, eski yıl bite, yañı yıl başlay. Bu yerde bir problema yoq. Bir bir-birimizge yañı yılıñız hayırlı olsun, eski Bizim aramızdaki olğan husumet, bir kin, nefret, ne olğan olsa, olarnı unutayıq. Yañı yılda biz bir-birimizge daa yaqın olayıq. Eski yapqan yañlışlarımıznıñ kelecek yañı yılda yapmamaq içün areket etmege tırışayıq. Bir-birimizge bunı tavsiye etsek ve bunnen biz bir-birimizge bunı hatırlatsaq, yahşıdır. Bunıñ bir yaramay tarafı yoqtır. Amma kene de aytqanım kibi, eski dinlerniñ o sapıq adetini, bu hristianlıqnen de bir bağı yoq, şunı da qayd etmek kerek, sayğılı cemaat. Hristianlıqnen ve yahudiyliknen, islâmnen hiç bir bağı yoqtır bunıñ. Bu eski, qademiy zamanlarda insanların işanğan din, dinni ifadeley bu. Onıñ içün Yañı yılıñız hayırlı olsun demege bir yañlış bir tarafı yoq. Amma bu künde, bu künge bu adetlerni soquştırıp, farqlı dinge ters ve qarşı olğan qutlamalarnen, qayd etmelernen bunı keçirmek, işte bu bizim dinimizge qarşıdır, terstir, bunı yapmamaq kerekmiz. Ne ola? İnsanlar Yañı yıl degende ne añlaşıla? İçki, sarğoşluq, sabağa qadar şeriat tışındaki, yani ğayrı ahlâq tışında olğan bir eglenceler, bu aqlımızğa kelir. Yañı yıl degenimizde bu kelmezmi aqılğa epimizge? Kelir mence. İnsanlar sabağa qadar içeler. Bıraqın o künü İsa aleyhisselamnıñ doğuvı işte altısında, 6 yanvarda dep Grigorianskiy ortodoksalnıy kilisesinde altısında İsa aleyhisselam doğğandır dep, Rojdestvoğa qadar olar içerler. Olar degil, epimiz öyle. Bizimkiler de bunıñ tışında degil, sayğılı musulmanlar. Afsus ki, afsus ki, mına, amma bu böyledir. Biz bugün farqlı dinlerniñ, sapıq dinlerniñ adetini kütemiz, Öz bayramlarımıznıñ temelini, esasını çoqusı vaqıt bilmeymiz, qaydan kelip çıqqanını, ne aslımıznı bilmeymiz, amma başqalarınıñ adetlerini raatlıqnen yapamız. Yapamız. Bunıñ esabı olacaq. Sümme letus'elunne yevme izin anin-naim, dep buyura Allah Quran-ı Kerimde, O kün bütün nimetlerden, bütün her şeyden esapqa çekileceksiñiz. Sizge sorulacaqtır. Bunıñ, bunıñ farqında olayıq, bunıñ farqında olayıq ve keçken yılda yapqan yañlışlarımıznı düzeltmege tırışayıq. Yañı bir fikirnen, yañı bir potantsialnen Yañı bir iştahnen biz bu yılğa, yañı yılğa kireyik ve basqanımız o eski tırnavuçlarğa basmamaq içün areket eteyik. Ve Allah'ın dinini yaşamaq içün areket eteyik. Bizler bir yıl boyunca esabımıznı yaptıqmı? Peyğamberimiz ne dey? Ölmezden ögne ölüñiz dey. Esapqa çekilmezden ögne esapqa çekiliñiz, dey Peyğamber. E biz balalarımızğa ne qadar dinimizni ögrettik? Bizler öz dinimizni ögrenmek içün keçken yılda ne qadar vaqıt ayırdıq? Allah'ın kelâmını, Allah'ın sözüni, Quran-ı Kerimni ögrenmek içün qaç vaqıt, qaç saat ayırdıq? Balalarımıznı camige ketirmek içün oğraştıqmı? Qorantamıznı ceennemniñ ateşinden qorçalamaq içün areket ettikmi? Bizler bunıñ esabatını yapmaq kerekmiz. Faydalı şeylernen oğraşmaq kerekmiz. Bizim vaqtımız pek dardır. Peyğamberimizniñ de aytqanı kibi, soñ sözüm olsun, İnsanlarnıñ aldanğan eñ çoq, eñ büyük eki nimet vardır, dey Peyğamberimiz. Nasıl bir nimet bunlar? Sağlıq ve boş vaqıttır. Sağlıqqa bizler pek aldanamız ve boş vaqtımıznıñ qıymetini bilmeymiz. İşte, bir balıq suvdan çıqqanı kibi, suvnıñ qıymetini nasıl bile ise, İnsan da elinden alınğan o nimetniñ farqına, onıñ qadrına o elinden alınğandan soñ bile onı, añlay. Amma çoqusı vaqıt keç ola işte. Onıñ içün bizler yañı yılda, yañı yılda öz esabatımıznı Yahşı etip yapqan ve Allahqa daa da çoq yaqınlaşmağa tırışqan, öz adetlerini, öz dinini daa çoq, daa yahşı ögrenmek içün areket etken, Allahqa lâyıq qul, Peyğamberimizge lâyıq ümmet olğan qullarından Allah Teala cümlemizni eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.